Jesu suangpi ahi, bel ding suangpi, bel ding suangpi, gimna gam sungah Jesu suangpi ahi. Huihpi nuntak a kidana, sunin nilim zanin kulpi, huihpi nuntak a kidana. Nusia lo ding cikmah hunin, huihpi nuntak a kidana. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, bel ding suangpi, bel ding suangpi, gimna gam sungah Jesu suangpi ahi. Huihpi nuntak a kidana. Pasian suangpi, Pasian suangpi, bel ding i thuai, huihpi nuntak a kidana. Tomtung hong nai, hong kem hong huai, huihpi nuntak a kidana. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, bel ding suangpi, bel ding suangpi, gimna gam sungah Jesu suangpi ahi. Huihpi nuntak a kidana. Pasian suangpi bel ding i thuai. Pasian suangpi bel ding i thuai. Huihpi nuntak a kidana. Tomtung hong nai, hong kem hong huai, huihpi nuntak a kidana. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, bel ding suangpi, bel ding suangpi, gimna gam sungah Jesu suangpi ahi. Huihpi nuntak a kidana. Gimna gam sungah Jesu suangpi ahi, bel ding suangpi, bel ding suangpi, gimna gam sungah Jesu suangpi ahi. Huihpi nuntak a kidana. Jesu va ko ning, ka lungkham lua hi. Kei guakin ka vang lua hi. Aman a mite donkhia ngei lo hi. thei hi. Jesu va ko ning, Jesu va ko ning, kei guakin ka van puakhak lua hi. Jesu va ko ning, Jesu va ko ning, kei hong huh zo ding amah bek hi. Ka lunggimnate Jesu va pua ning, amah lo om kei lawm hong it ding. Amah ka lungsim teng va ko khin ning, ka lunggimna teng bei pah ding hi. Jesu va ko ning, Jesu va ko ning, kei guakin ka van puakhak lua hi. Jesu va ko ning, Jesu va ko ning, kei hong huh zo ding amah bek hi. Ze-etna haksa van gik hi zah tawh kisam hi veng aw, hong panpih ding. Jesu lo om kei, a dang ka muan zaw, aman ka khuan teng hong dawn zo ding. Jesu va ko ning, Jesu va ko ning, kei guakin ka van puakhak lua hi. Jesu va ko ning, Jesu va ko ning, kei hong huh zo ding amah bek hi. Ze-etna haksa, ze-etna haksa van gik hi zah tawh kisam hi veng aw, hong panpih ding. Jesu lo om kei, a dang ka muan zaw, aman ka van teng hong dawn zo ding. Jesu va ko ning, Jesu va ko ning, kei guakin ka van puakhak lua hi. Jesu va ko ning, Jesu va ko ning, kei hong huh zo ding amah bek hi. Jesu va ko ning, Jesu va ko ning, Jesu va ko ning, kei guakin ka van puakhak lua hi. Jesu va ko ning. I vekin a hun amna nei ni aw. A vanglian kote nuntakna pia in hong it Topa, tuni-in ah nangman Topa na geelnate, leitung mite tungah Topa aw na thuciamnate a kip theih nadingin, note lei panin ah kong bawl a, lei-ah na ciah kik ding hi uh hi cih Topa nangmah kammalte, tuni-in ah ko innsung bangkua hih laitakah Topa ka nawkkhak ka phukkhak uh ciangin ah hamsa sa in ah mihing ka hih mah bangin ah Topa dah in ah kap in ah ka om uh hi. Tua laitakah a diakdiakin ah Topa hih laitak Pa Mang hong nusiatna hangin ah Muanpite unau amau nuta teng tungah Topa Pasian aw hehnepna pawlpi lam pan ahi zongin ah Topa, u le nau sanggam pan ahi zongin ah hih laitakah a om thei teng Topa tukhawm in ah hehnepna ka bawlna uh ah nangmah mah Kha Siangtho in ah Topa hong ompih ngiat ta inla, tuni-in ah a diakdiakin ah a kicingtak hehnepna nangman nong piak ding kong ngen ngiat uh hi. Topa hun sungah teci pan nadingte a kipan ah Topa thunget pulak nadingte a kipanin ah, aw vai khempeuhte nangmah i deihna le tuni-in ah Topa a dah a kapte adingin ah a kicingtak hehnepna hong suaksak ngiat ta in. Hunte khempeuh Kha Siangtho Topa nangmah man ah nong makaih ding deih in, kote lungsim kikhatin a thakin ah Kha Siangtho hehnem siampa nangmah kong sam uh a, nangmah khut muanhuai sungah apin thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Thungetna hong neihsak Sia Tuang tungah nakpi takin ah lungdam hi. Tena ka gensa mah bangin ah a tung a zekai khawng om lo zong mah tua tuni takin ah pawlpi min tawh hun gelna hong kihel a mimal kim ahi zongin ah inntekte a zan ni a kipan a kipan a na buaipih mimal kimte tawh pawlpi min tawh nakpi takin ah lungdam mahmah hi cih Topa in thupha hong pia ta hen la. Lai Siangtho mun khat hong sim ning in ah, tua khit ciangin ah inntek lam panin amau lam pan inntek lam pan thu zaksak ding a om bangbang mah tua a vekin ah thunget pulakna zong hong nei suak hen la. Tua khit ciangin ah la khat sa in ah thungetna Sia Pau in ah inntekte adingin ah thungetna aman hong makaih ding hi cih. Luka a lian 24, a neu 28. Tua khua a tun uh ciangin Jesu a paisuak ding bangin hong om a, ahi zongin amaute gel in kho-in tu-in nitak lam hi a, hi ta a, ni a tum dektak ahih manin ko tawh hong tamkhawm in, a ci uh hi. Tua ahih manin Jesu zong amaute tawh a tam hi. Tawmkhat kong gen nuam a, a nung deuh in mah tua kal nih khawng in ah thawhkik i bawl a. Tua ni-in ah hiah Jerusalem ah a piang thu mah tua i tapidawte i theih kim mah bangin ah, hih tengah ka deih ahih leh tuni takin ah inntekte inn sungah ahi zongin om tua inntekte pan kipan in ah tuni takin ah hih a paikhawm nitak lam zan kim laitak dan bang, inntekte mah bangin ah mah tua lungkhamna, khuazan tawh kibang, nitak lam nitum kuan bang a bang i nuntakna hong pai mimalte zongin ah tua bang haksatna inntekte pan kipan a tuak kha bang i om leh, dena i la in Jesu va ko ning ci mah tua, inntekte in zong tuni i kitutpih hangin ah zing ciang thai ciangah zong amau bek na om ding ahih manin ah Jesu mah ko in ah, Topa aw, ka inn ah ka lungkhamna ahi zong ka haksatna hong bang in ci a, Topa inn a sap ding a hong paite zong kei chairman pan in ah tua tha hong pia nuam ing in ah, tu-in ah inntekte lam pan ah thuzaksakna amau a lam pan a om bangbang a sam hi pah ni. Hai le. Tuni-in ah i ut loh pen, i deih loh pen hi mah ta leh, hih bangin ah pawlpite vaihawm siamna tawh biakinn ah hih bangin ah hun nuam zang thei in ah, sanggampa Pa Mang Min mah tawh hih bangin ah Pasian thu nungtate tawh hehnepna hun nei thei ding i hih manin ah nakpi in lungdam hang. Hih bangin vaihawm siam, gel siam, pawlpi siam, makaite tungah nakpi in lungdam hang cih a masa in ah pulak nuam ing ei. Hih mun sanah kei kong din theihna a hang pen ko Zasuan tate, Zasuan beh sung panin ah unau sagih ka om uh a, unau sagih sung panin ah Sinte, Pante, Kawngte, Zahlang, Vomlong, Lamkai, Khupson ci-in ah unau sagih ka pha uh a, tua sung panin ah ko Khupson sung panin ah kei ka pute uh nidangin ah nau zaw in luah ahih mah bangin ah sanggamte in ah nang innpipa mai na hih ciangin ah hong ding in ci ahih manin ah hong ding hi ing ci a masa in ah gen nuam ing ei. Tua hi-in ah nakpi in lungdam. Hih bangin ah ko i kicin lohnate hong en het lo in ah, hih Brisbane a om Zomipih a kuamah tek in ah, hih bangin ah hong it hong ngai zong om kei vak i cih kawmkal lak panin ah, hih zahtak hong it hong ngai, hong khuangaih, lunglen khuangaih hun cianga ei tawh a dahkhawm, hih zahtak kong muh tak ciangin ah ka pa Mang U Sih a lungdam kaikai a, hih zahtak hong it hong ngai om hi maw cih kong muh tak ciangin ah nak takpi in ka lung uh dam hi cih hong pulak nuam ing ei. Tua hi in ah zani pan kipanin ah, den a chairman pa gen mah bangin ah, zani pan kipanin ah siate, upate, pawlpite zongin ah, khuapih tuipih a kuamah peuh in ah hong dahpih in ah, hong tutpih hong khawlpih in, Pasian thu tawh hi ta leh hong hehnem in, hih bangin ah nong uapna, nong angvannate hangin nak takpi in lungdam ung. Bek tham loin ah khutguak masuan het loin vei le ziat ah khuttawite nei in, nek theih dawn theih a lim a lam nono tawh hih bangin ah nong angvannate hangin ko unau in ah nak takpi in lungdam hi ung cih a kuamah ciat tungah lungdamna gen ni ci dang tam lua ahih manin ah tua teng lungdam hong ko hi ning in ah, bek tham loin ah hih bangin ah hun biakinn hong kawm mah tawh pawlpite zong, siate, upa makaite, vaihawm siam, gel siam sa ing zong lungdam mahmah. Bang hang hiam cih leh, inn ah pawl leng bing tittut a, husam liang a mah tawh tutdan khawldan zong nuam het lo ding. Hih bangin ah aircon sungah nuamtak a nong khawlsaknate hangin zong nak takpi in lungdam ung. Pawlpi Topa in ah hong phungvuh hen la, ama gam le lei a dingin mi tampi takte adingin thupha hong hisak ngiat ta hen. Nak takpi in lungdam. Tua hi in ah ka pa Mang tawh kisai pen ken bel a thu kei sangin ah den ciangin ah Pa Cin in zong gen in cin, ama tangthu ahi zong, ama i ziaza, ama nuntak ziate ahi zong kei sang aman zong na tel zaw kha ding ahih manin ah den ciangin ah a pianna pu ahi, sanggampa i thu teng pen a pianna pu Pa Cin in ah den ciang zong ama gen nop bangbang hong gen in cin, ken zong tawm hong lem ning mah tawh kei theih tantan. Hun sau lua ci kei vo maw, ka pa Mang a ding un pen ko tuni pen ka hun nunung uh hi maw, kai cia pen a sawt le zong taikhua val nop le zong hong val mai ding hi a guai. Gen di thei keng ka ci cih ciang kei bang ka theih loh un ciang pen hong tam zaw sop thei ei cia ka kigin loh ciang. Nak takpi in lungdam hang. Hih bangin ah hun nuam i zat kawm mah in ah a tomno in mah tawh hong gen ning in ah, ka pa Mang uh pen ama pianna pa pen Pa Am Ngaih Cin hi in ah, a nu pen Nu Cing Go Vung te sung panin hong piang in ah, amau unau guk pha in ah numei thum pasal thum hi in ah, amah pen pasal panin ah a u pen hi in ah, tua ciangin ah tu laitakin ah amau a dam lai numei khat, numei thum le pasal khat dam lai in ah, pasal nih in tua in ah ka pa Mang tawh pasal nih in hong nutsiatna uh hi. Tua hi in ah tu laitakin ah USA ah numei khat le pasal khat om in ah, Tedim ah numei nih tu laitakin ah hong dampih lai sanggamte amau khuasakna tua san hi cih a kitheisak hi hang. Tua khit ciangin ah Pa Mang thu tawh kisai in ah amah zong ei mah bangmah in ah gamnuam lunggulhna mah tawh India lam tawnin ah a va zinna uh ah sumzon paizonna panin hamsiatna tawh mat le hente hong tuak in ah, amah pen mat le hen a tuakna panin ah thonginn sungah bangtan vei hiam aw khat a na om khit ciangin ah, a tua muh hong bei khit ciangin ah pen passport tawh a pai hi lo ih ciangin ah lauhuah kah muh tawh a guk khawng mah na kiat beh leuleu. Tua teng hong veng khit ciang, tua teng thong pan hong pusuak theih khit ciangin ah 2015, 16 kim ciangin ah Kawlgam lamah cidam in ah ciah theih in ah, tua mun san ah bang gen nuam lai ka hiam cih leh, Pasian in ah hih san ah eite lunggulhna tawh a pai nuam hi mah ci leng, Topa i geelna sungah ama hong pai nang Topa in na geel kha lo uh hi kha ding hi ven. Ama muanpite nuta teng bek mah hong tung thei in ah, a pa pen India a kinusia suak khat ve maw. Tua hi in ah hih san ah amau nuta teng mah nungta khuasa in ah, hih mun san mah panin ah India zum thu bang thu ahi zong, thu le la zingvaite tampi tak mah van theih zah man van in ah sum le pai a thu a la kitangsam khempeuh hih mun san ah a nu kim mah uh. Te nuta mah buai in ah, amaute in ah hih banga a na buaipinate tungtawn mah in ah Topa in na hong sem in ah, cidam tak mah in ah India te i mat le henna pan ah Kawlgam 2016 tung in ah, tua mun san ah sumzon paizon nang mah kisam ahih manin ah, hih ka Nu Kim mah un ah Muanpihte innkuan mah in ah sumlu na na vaihawmsak in ah, Tedim ah gas zaipi na phuan mah tawh. Gas, India lam pan ah gas bungpihte zong, Sen lam pan ah zong a bung tuamtuamte na kaikhawm in ah, Tedim khuapi sungah gas zaipi na phuan in ah, Pasian hehpihna tawh sumnu sumpa tampi tak mah na na lam in ah na nungta thei in ah tua bangin na khuasa hi. Tua kawm mah in ah NGO te i mawtaw khawng zong na hawl in ah tua bangin ah ka Pa Mang un a khuasak kawmkal mah in ah Topa in ah ama bang bel ama thu tawm gen lai ni ci dang, kei sang hi a Pasian Zogam siante, Nu Vungte pawl in teltuak zaw in ah a migit dan, dan hi a Pasiante gen dan mah in ah, mi gilo leng kisibaih ci-in ah kuamah gilo un a ci bel hi sam keng ci uh ve na maw. A dik lote sibaih ci mawk in ah kei bang a dik ngam lo ka ve tua dan in ah. Ai goi. Ci-in ah Pa Mang pen a nunnem mahmah, a dik mahmah khat na hi in ah, tua bang kawmkal ah Topa in ah pa khoih penpente mah na lo in ah, ama a ding in ah, ama kham in pia suan ding mah in Topa in ah a hoihte mah na lo masa cih mah bangin, amah pen Topa in hong na laksak ahih manin ah, tuni in ah ei teng hih bangin ah hong kaikhawm pen Pa Mang hi cih zong a thakin kiphawksak nuam hang e. Tua hi in ah Pa Mang pen tua in ah hong nusiatna, a damlohna taktak pen amah pen sikhum zunkhum zong a na nei hi in ah, bek tham lo in ah tu tunga hih bang zawm vatna zong lungtang sihui neu i ci dia. Kawlte in ah na lungtui caw cin ci ve na. Pan bel hih nawn dah ni mate. Tua hi in ah amah pen i it ngah mah, i ngaih mahmah sanggampa in ah hih bang damlohna tuamtuam tawh hong nusia, hong suak hi. Tua ahih manin ah bek tham lo in ah ka sanggampa uh, i sanggampa ka Pa Mang i thu ka ngaih, ka zakzak tak ciangin ah, hih san ah ka sanggamnu uh, ka Nu Kim uh le Muanpihte uh na pen thupi sa ngiat ing. Zong citak sang, zong thupi sang, zong khauh pai sang. Ka Nu Kim uh bang pen numei khat bek hing ci lo. Hih san ah ei pasalte sangin ah amah pasal zaw lai mah tawh. Ko beh sung phung sungah bang pen numei khat ahih hanga pen ka thudotpi uh hi mawk ahi ve. Nidanga ka gen zel mah banga ken amah bel kiniamkhiat mahmah sen ahi zong, khangthu ahi zong, innkuan sung kikhuasak zia ding ahi zong, u sung nau sung kivaipuak zia ding ahi zonga pen amah mah dong tangtang in ah, Nu Kim aw, bangci ding hia, bangci ding hia, koici hih ding hiam cih ka dotna le pen theih loh nei lo hi mai vua guai. Nidangin Mangkang gam pan a khangkhia hi le bel maimai kei ni. Tua in ah ka Nu Kim pen thupi sa ing. Zong u le nau zong hong it, zong hong vei bek tham lo in ah, amau i Pa Mang tawh a kihona thute uh hong gen tak ciangin ah ka dip ngek pen na mahmah hi. Bang hang hiam cih leh ka lungtang khoih velval kha kha ciangin ah bang hiam cih leh a nupa in a kiho tak ciangin ah Pa Mang in ah Nu Kim tungah lungdam na ko in ah, Kim aw, kei sep ding khempeuh, ka tavuan khempeuh nang mahmah in mawhpuak na la, nang mahmah in tavuan na la. Kim si ni te maw, tawl si ni te maw, lungdam taktak hi ngei mah tawh ci a, lungdam ko ngaungau mah tawh. Amah i san hong pai thei lo hang a, Nu Kim in ah nu picing tak le nu tavuan pen zo mahmah, nu tavuan bek a zo hi lo in ah, ama sep zah ding val, pasal i sep ding nangawn zong a sem tavuan a la nu khat ahih mah bangah ama tungah pen Pa Mang pen lungdam mahmah, lungkim mahmah hi cih zong za ka hih manin ah thupi sa ing. Tua hi in ah amau a kihona, lungdam kikohna pen hih ka bil kha a za ding dan in ka kingaihsut ciang pen tua awkhum a zak simin, a zak simin tua aw in ah pen Nu Kim pen thathak guan den ding hi. A pan kei hong muang mahmah ta hi. A pan kei hong muang mahmah hi, thupi hong sa hi, tate patta zaw. Ama sep ding teng ka sep pen a pa zong lungdam mahmah hi. Hong paisan hangin ah lungkim takin a pai hi cih pen Nu Kim in ah Pa Mang tung pan tua aw za ahih manin ah amau nuta kalsuanna, khuasakna khempeuh pen lungmuang mahmah dingin lamen. A pa zong lungdam ahih manin ah amau zong lungkim dingin lamen. Tua hi in ah Nu Kim pen hih Brisbane a nupi dangte thupi kei uh teh kong cihna hi lo zaw inah. Nupi dangte zong thupi mahmah, no hun ciang gen lai diam. Ei zong i gen hun hong om ding ahi ve, ei hun, kei hun ciang zong na gen ding uh om ding ahi maw. Tua mah banga pen, tuni pen ko ni ei cianga pen, ko i nu mahmah thupi sa diak ahi maw, kei bang. Thupi sa ngiat. Tua hi inah, hih bang nu ka neih khak uh hampha kisa mahmah ung. Ei nu, ei papi om tingtengte nangawn e pen, i tate pattah ding pen hamsa kisa mahmah. Amah numei khat inah, numei san ci leng bel zadah bak inah, nupi khat inah. Hih bang inah tate aircon sung khawngah mah tawh, zumpi sung khawngah, tut hithiat kawma sum zong thei dingah a pattah zo nu pen nu mawkmawk hi lo hi. Tua hi inah Lai Siangtho sung hoih tampite a kigen i zak bek hi a, tu inah i mittang tawh i muh theih, i lawn theih nu hoih mahmah khat Brisbane Zomite zong nei kha ahih manah hampha mahmah hang. Tua hi inah Nu Kim pen ken phatphat leng, ken gengen leng a phat hong sa nu cinah kei sang noh tel zaw nu teh. Tua hi inah nak takpi in lungdam ung. Hih bang inah note tungah zong ko innkuan ki-itna ka lungdamna thute uh ei zong inah, no in hong itnate thu ei zong inah gen theihna hun hong ngah ka hih manun ah nak takpi in lungdam ung. Tua ahih manin ah den ciang inah a kisam lai kong gen khak loh tampi om in cin. Kei sang inah Pa Mang i ziaza tangthu teng a tel zaw ahi zong a kithuah khawm zaw, ama i pianna pu mah tawh Pa Mang i nu le Pa Cin i pa pen a unau ngeungau hi inah, Pa Cin pen Pa Mang a dingah a pianna pu taktak, Pu Ngoi Dok i ci dia ei a ding inah. Tua hi inah Pa Cin in zong den ciang inah ama i a phawk khak thu teng ahi zong, a it a ngaihna thu teng ahi zong hong gen in cin. Ken tua teng a hong gen hi ning inah, den ciang inah Pa Cin mah in ahi zong thunget pulakna ahi zong mah tawh nei suak ve leh. Tua ciang inah inntengnu Nu Kim in zong gen nop tuamtuam a neih leh inntengnu in zong hong ding hen la hong gen leh mah tawh. Tua ciang inah a diak inah siate ahi zong, upate ahi zong lungdam kohna tawh hong khup kik ning inah, beisa hun a zan ni pan kipan tuni dong sun a zan ci lo inah hong gimpih, hong tawlpih inah, hong lungkhampih, hong lunglenpih, hong khuangaihpih inah, hih bang inah gimin tawlin na hunte, na hun hoih tampite nusia inah ko innkuan a ding hun, na hun manphate nong khenkhiatnate hang uh leh bek tham lo inah biakinnte hih bang inah nuamtakin nong zatsaknate nak takpi in lungdam hi ung. Bek tham lo inah hih sana hong pai ahi khuapih tuipi a kuamah ciat mah tawh ko i ginat lohna, ko i kicin lohnate hong en het lo inah, hih bang inah itna hong lak inah, hih bang inah ko lunglen hunin hong lunglenpih in, ko khuangaih hun hong khuangaihpih in, ka dah ka kah ni hunin hong dahpih hong kahpih inah, hih bang inah nong uapna, nong angvannate uh, nong tagah sak het lohnate hang inah nak takpi in lungdam hi ung. Ci inah lungdam hong ko phapha hi ning ei, lungdam ei. Gen nop tampi om mah hi ve inah, hun hawm thawh ahih man inah zing ciang chairman pate khawng na sem lai deh ciang tua teng gen hi phot ning ei, lungdam ei. Lungdam mahmah hang. Ka cihteh no zong lungdampih tekin hong um ing. Bang hang hiam cihleh ei siman ni taktak pen unau sanggam i neih loh ni, a papiten a na khasiat lang mahmah ni hi inah, ko tuni ka tupa Pau pen Tedim ah a kivui. Kei pen mi khasia thei mahmah ka hih manin ah hong maisak un. No teng in ah hong maisak peuh lo cin Pasian hong maisak sa hi ci in ah ngaihsun ing in. A khasia thei mi khat hi cih hong thei pai nung hong um ing. In ah diak in ah tuni tak a i vai ding pen tua dan man ah hong mangngilh thei kha ding ka hih ciangin ah ka phawk lai in hong gen ning in. Den ciangin ah i hun i man khit ciangin ah, hih inn mai ah bucim le niangtui pen, hiah behpipa, behpipa ci mai ni in ah, Pot Thangkolhte le Muangte in ah hong sik a hong vaihawmsak uh hi in ah, tua a ne lo in kuamah hong ciahsan kei un la, Tak ciangin ah hih tuni tak tawh a kisai a i nek, i dawn theih khempeuh niang, tuisik tawh kisai khawng pen Sia Tuangte hong sik hi cih tua hong gen masa nuam ing. Tua pen ka mangngilh khak leh ci ka launa in. Tun ka thugen a ban hong zom ning. Itna tak tawh pawlpi mite na a neu pen pan a lian pen dong. Hia i biakinn sung hong it het lo in ah Jesu min tawh hong zangsak in ah ko a dak kapte tutna khawlna nuamtak a hong nungtut nungkhawlsak man un ah nakpi in lungdam ung in. I pawlpi le i dinmun pen Pasian in hong phungvuh hen la, mailam hun ah i suan i muan semsem dingin Pasian in thupha hong pia ta hen. Lungdam hang. Tua khit ciangin ah ko tua ka tupa Pau Zel Mang pen a ni a kha le a kum pen tel lo ka hih manin ah ka phawk tantan, ka phawk bangbang gen semsem ning. Amah pen ka ommawh sang a kum na na tamzaw in ah, 56 bang na hi in ah, a pian tel lua ka hih ciangin kum hih zah bang a pha dia tuat lo ka hi ve. In ah sangkah lai-a Zangkong khawng a khut a len a sangkah puak lengleng khat hi in. Tun tua zah bang cih ciang bel lamdang sa in ah, aw hi mawk ve ci ka tuat tel ah na hih tuang mah in. Amah pen kamsia in ah Zangkong a sangkah lui hi in ah galkap sungah mawtaw hawl nasem ahih manin ah, galkap a tawp ciangin ah Zangkong ah teng suak in ah amau tua banga a khuasa uh hi. In khualam ah bel hong ciah in ah bangtan vei hiam khat a om khit uh teh Zangkong ah paisuk hi, inn lei in ah Zangkong ah teng uh hi in. Tua dan a om kawmkal uah tua den a ka gen masak ka ni hong dam loh ciang a Tedim ah hong ciang a Tedim ah khuasa in ah, i theih mah bangin ah i Tedim nuntak zia pen nuntakna haksa lo mahmah ahih manin ah, a kuamah peuh pen i nuntakna a nopzak khak tha leh ci-in ah a sim a mal ah kikhen in ah, nuntakna van in ah kidiang ngeingai in ah, amah zong Malay lam khawng ah zong na na pai hi. Tua kei om, kei na khat kal le a kei theih ma deuh in ah, tua khit ciang ah kei zong Malay lam ah zong va pai in ah, Malay lam ah tawm kha vei om dektak napi ung in kei vai tuamtuam tawh kei ciah kik pan ah amau Malay ah om suak in ah, tua khit teh tua ko na khat hi in. Kei zong ka sangkah lai in ah amau inn ah sawt veipi tak om in ah, amau mah hong sangkah pantah in ah hi in ah, amah bang pen khua hong theih ciangin ah kam tam het lo, tam pau het lo, heh le nuam zong kithei khol lo, kikhentel khol lo, nuam le zong la om hithiat, heh le zong la om hithiat, mi lungduai mahmah, mi thukhual mawh het loh khat a ka ngaihsut khat hi in. Amah kamsia in ah tua banga hong hi va ta hi in. Tak ciangin ah, hiah innkuanpihte tawh hong om khop khit tak uh ciangin zong, kamsia in ah muanpi pian khit ciang hi. Malaysia va pai in ah Malaysia hun hoih khop khat va om. Tua pan hong ciah kik in ah, i theih mah bangin ah Delhi lam va pai in ah, Delhi ah den a ka thangkolh gen teng dan teng tuak in ah, tua panin ah amah Tedim ah ciahto suak in ah, Tedim ah a nuntakna dan ding pen hamsa a sak ciangin ah hih takah muanpite nu ta mah le Kimpi mah in ah vaihawm in ah, a zi a ni ding ngaihsutsak in ah, den a Pa Thangkolh cih mah bangin ah, a sep a bawl ding teng gelsak in, vansak in ah, a sum a pai siksak in ah, amah a tua teng tungah kinga amah tua tawh a nek zong, a nek tuidawn a zong a amah a khuasa hi. In a kamsiatna ah pen bang dia nang hih ci kamsiat niam ci ka cih sam hangin ah kei zong bel a kam pha lua bel kisa sam keng in leitung in duhop i hih ciang a. Tua in amah zong pen bang hiam cih, zi nei napi in, ta nei napi in, a zi a tate i tawh pen nuam taka khawlkhawm lo citciat hi. A tap, muanpi hong pian khit ciangin ah a sawt lo in ah Malay va pai in ah, Malay pan zong sawt lo in hong ciah, Hong ciah ni in ah a sawt lo mah Delhi hong pai, Delhi hong pan a zong tua teng mah tuak to in. Tu-in ah aman hong nusia suak ahih manin ah, na thukhual le na lungduai le na thudik zah khat in pen kamsia hong sa ing ei cih tawh, tua tawh a mangpha kha hi mai ing in, ahih hang bangbang ahi zongin Pasian thupha hong pia, hih ciang dong suan le khak zong pia ahih ciangin ah a zi a ta le a suan a tate i, a zi a tate i nuntak nading pawlpi mite a kuamah peuh in thungetna hong phawksak un. Bang hang hiam cih leh thungetna lo bang ei kihuhpih panpih theih luat zong om khol lo in ah, lungsim tak le deihsakna tak tawh thu ngetsak leu cin pel lo Pasian in na lungsim tawng uh muai manin ah hong dawng ding a, amau zong thupha ngahna nong nei ding hi cih lamen ung in, nuam mahmah ung. Tuni bang diakdiak pen u le nau kuamah peuh, tuni bek zan a kipan Brisbane Zomi, ci se leng Zomi lo dangte zong om kha in, a kuamah tek in ah hong vei in ah hong dahpih in ah, tun a khawl nading a om bangbangin, a hih theih bangbangin hong tung khawl in ah, sun tawh zan tawh hong tutpih in ah hong gimpih hong tawlpih mahmah na hih manun ah nakpi takin lungdam ung. Na gimna tawlnate, na thuaknate uh pen kote thuh zawh ding le kote piak zawh ding hi nawn lo in ah, Pasian in kote tungah nong koih uh hehpihna thupha le nong khualna thuphate uh note tungah Pasian in a gah hong atsak zaw ding hi cih ka lametna hi. Tua hi in ah a kuamah tek in ah mailam hun a nuntak zia dingte uh ah, no mahmah tek in hong makaihsak un, hong makaihpih un, thungetna, thu ngetpih un, thupha hong piaksak un cih tua amau innkuan, amau nuta teng a dingin ah tua thungetna hong ngetsak lai ung. Tua hi in ah tua nung hun a sate hawmthawh nai lo in ah, mihing hihna tawh a kicing zaw sem, a tanglai zaw sem kideih in ah, tua pen huai hamman ahi ta zongin hong theisiam un. Aw, lawmte in ah thungetna ci sawnsawn ven, hong ci phial uh zong thungetna hong ci sawnsawn lai hi ung, thungetna mah hong panpih un. Nong thungetsaknate hong lungdam mahmah ung cih tua teng hong gen hi ning. Ka lungdam mahmah, kei amah tawh ka tu lai gilai hang, ama khan le ka khan kituak lo in ah, ka omna uh kipelh pian leklek den in ah, ko lampi tuak ah a pai pian ka hih ciang uh a, tua dan hi in ah, kuamah tek in hong theisiam un, lungdam mahmah ung ei. A kuamah tek Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen, nuam ung. Ina ka gen, hiah buhman le niangtui pen ne lo in kuamah hong ciahsan kei vo, nuam ung ei. Dam hei, inntek lam pan thugente kam thusiam thei peuhmah in mataw, a lungdam vive kiko in ah, hehnepna hoh, innpi hoh sam nawn mah in ding hong ding hiam cih nop huai phial in mataw, a lungdam vive hong ko in ah, beh lam pan ahi zong mataw, behpipa ahi zong in ah, pute lam pan ah inntekpa tangthute zong hong gente tungah nakpi takin ah lungdam hang in ah, zantak zong Pa Zo Gam ten gen mataw, a inntekpa zong khual a na zin peuhmah khat dan hi mataw, Malay lamah ten zong thei, India lamah ten zong thei, Kawlgamah ten zong thei, a yang tun bel a khualzinna a khin hi dan mataw. In sum khak khawng bang ko Malaysia pan a hong pai ten telh dun khawng a thei gen lo, ko tua pan a 2004-5 pawl a bangin sum khak dingah a pai ten zong hamsa sa kei ve vo. A sum khak a sem ding hi lo mah, a man tua mah pek a sum khak khawng a na sem ngei dan hi in ah, sum khawng zong a na zong mahmah khat hi cih tua zan nitakin zong a thu tampi kigen ahih manin ah hong gensakte lungdam hang in ah, tun i vekin ah dingin ah mataw, inntekte a ding thungetsakna nei nuam hang in ah la khat, lamakaite in hong teel in ci-in ah tua i din lam in ah la khat sakhawm in ah tua khit ciangin ah Sia Pau in inntekte a ding thungetna man hong makaihsak ding hi. Jesu va ko ning, ka lungkham lua hi. Kei guakin ka van puakhak lua hi. Aman a mite donkhia ngei lo hi. Kei zong hong nei hi. Jesu ah ko ning, Jesu ah ko ning, kei guakin ka van puakhak lua hi. Jesu ah ko ning, Jesu ah ko ning, kei hong uh zo ding amah bek hi. Ka lunggimnate Jesu ah puang ning, amah lo om kei lawm hong it ding. Amah ka lungsim teng va ko khia ning, ka lunggimna teng bei pah ding hi. Jesu ah ko ning, Jesu ah ko ning, kei guakin ka van puakhak lua hi. Jesu ah ko ning, Jesu ah ko ning, kei hong uh zo ding amah bek hi. Ze-etna haksa van gik ka zat aw, kisam mi veng aw, hong panpih ding. Jesu lo om kei, a dang ka muan zaw, aman ka van teng hong dosak ding. Jesu ah ko ning, Jesu ah ko ning, kei guakin ka van puakhak lua hi. Jesu ah ko ning, Jesu ah ko ning, kei hong uh zo ding amah bek hi. Tuni hehnem dinga a pai mi khempeuh in i lungsim gawmkhawmin Topa mai-ah inntekte a dingin thungetna tawh hehnemna pia hi ni. Na kammal khat zong le a kithongsak loin na gen khempeuh a tangtungsak a nungta tawntung kong biak uh Topa Pasian. Na bawlsa nate hun ciangtan tawh Topa na bawl ahihna, amaute hun ding nangman na sehkhol, na ciangtan uh cin ciangin kuamah in kantan zo loin, pelh zo loin, nangma ciangtanna tawh kizui-in nuntaknate a paipai ahihna, tuni-in Muanpi pa nuntakna ah na thumaanna lian mahmah hi. Nangmah bek mah a nungta tawntung a patna le tawpna na hi cih phawkin, a masa penin dahna sung panin a nungta ka Pasian, nangma thumaanna kong phat masa uh hi. Tua thumaanna in ka nuntakna uh ah hong samin, vangik puakgim mi khempeuh ka kiangah hong pai un, tawldamna hong pia ning, a ci a thumaan Jesu ka Pasian. Tuni-in nangmah mah in thawhkikna le nuntakna ka hi. Kei hong umte in a sih hangin a nungta kik ding hi, ci na hih manin, tuni a ka pa uh hong nusiatna hangin dahna lungtang a luang khitui, Nu Kim a kipanin a tate hitaleh, Pa Mang i sanggam u le nau a kuamah ciat hitaleh, a thanem a thazawngkhalte tungah nangma kammal mun a pia zo, nangma thu a tengsak zo lungtang nuntaknate hong hisak in, ci-in nehpihna kong ngetsak uh hi. Topa, leitung ahih manin ka luah ding uh khat beek om lo a, ka khualzinna gam uh ahih lam Pa Mang in tuni-in ko a dam laite tungah khatvei hong kitelsak ahih manin, a dam lai a zi a tate a kipanin tuni-in ama i hong nusiat thu theda, hih dahna sungah a kihel mi khempeuhte tungah hehnepna bucing Topa nangma kiang bek mah om ahih manin, na kiangah huh kong ngen uh hi. Nangma kammal in kote nuntakna mun hong la in, a diakin hih Brisbane, Australia a om a zi a tate, nangma tonpih nasate khatvei lungngai kik a, nangma ompihna le tonpihnate khatvei lungngai kik in, tua bangmah in hih dahna kahna khempeuh tuamin ka lungdamnate uh kizosak in, hong pai lai ding hun le nite ah ka van gikte uh nangma kiang hong nga a, Jesu nangma kiang a hong ko tanu tapate a suak kim ding thupha hong piaksak kim ciat ta in. Tua bek tham loin Topa, tuni-in a nusiat a zi a tate adingin a diakin ah thu hong ngen ung. Nangmah in Nu Kim adingin pasal lutang dinmun a nong dinsak a, Muanpite unau adingin pa dinmun a nong dinsak tak ciang, ci le sa ah, mitmuhna ah a kisam khat a om tawh a kibat hang, a piang thu khempeuh le nuntak khuasak zia ah pa om mah bangin nong tonpih ahih lamte a thak a thakin na thupha hong simsak inla, tua thuphate tawh mailam kalsuanna ah mai a nawt zo ding le hih ka pa hong nusiatna hangin lunggim luat, thanem luat, sintawl luat om lo a, ni khat ni ciang nangma kiangah maitang kituah khawm a, na min hong phat khawm a, hun nuam hun phate a zang khawm ding hihna tawh tha la in lametna tawh a nungta, a nungta lametna tawh a kitawtsawn zo dingin Muanpite nungta teng mahmah zong thupha hong piaksak ta in. USA a om a sanggamte, Tedim a om a sanggamte a kipan, dahna kahna lunglen khuangaihna hih tengah zong a pupih ahi Pa Cin a kipan a dakap khempeuh tungah nangmah lametna Pasian, a nungta Pasian, kote nuntakna nak na hihna tawh tha la in a kihehnem zo kim ding thupha nong piak ding hehpihna hong ngen ung. Topa, tuni-in a tate, a zite thupha hong piaksak inla, a beisa nong tonpih mah bangin mailamah pa dinmun ah nangman hong tavuan hong lasuak, pasal dinmun ah nangman tavuan hong lasuak a, amaute nangmah kiangah a innkuan un a kimuh dongin leitung khualzinna ah nangmah tawh a tonkhawm tawntung, taksa lamah, kha lamah nangma thu sungah nuam a sa, Jesu mah lawm hoih penin a nei kim innkuan bangkua teng suaksak ta in. Topa, Muanpite unau zong nangman mai hong nawtsak inla, leitung nuntakna hun a kop sung a nu tawh damna hun nuam a zat sungin a nu a lungkimsak, a pa om ta kei leh a nu a lungdamsak, a nu a khamuangsak, a nu a angtangsak tate hong hisak in. A tate adingin zong a nu in nu hoih dinmun tawh makaih in kalsuan in pantah in, khangual a eng lo dinmun ah a tonpih zo dingin nu hoih dinmun ah thupha hong pia inla, Khazih le na phuhkhiat pawlpi adingin man nei nuntakna tawh a nungta dahna kahna nua panin na thupha a sang, nang adingin mai a nawt, Khazih adingin mai a nawt, pawlpi adingin mai a nawt innkuan bangkuate hong hisak in ci-in tuni-in ah na mainuai a hehnem ding a pai khempeuhte in inntekte deihsakna tawh thu kong ngetsak uh hi. thupha hong piaksak ta in. Biak tham loh Topa Pasian, tuni-a a luanghawm lei a kituh ka pa uh, nangman thupha nong piaksak, leitung nuntakna na kop sungin mihing mitmuhna ah hamsatna, kamsiatna, dongtuahna tampi a phukha a bat hang, a tawpna a khualzin, leitung khualzinna a zawhna ah na kammal sung ka muh mah bangun hoih taka gui-in a ngah mi in mi hampha le thupha ngah mi hi na cihna a om bangin, tuni-in ka pa uh a nuntakna a mongah thupha tawh nangman nong la a, thupha tawh nong khupsak ahih manin na tungah lungdamna kong puak uh hi. Tua bangmahin ka pa uh lungsim, ka pa uh khekhap, ka pa uh khutma, ka pa uh kammalte siksanin nuntakpi-in Khazih Topa nang adingin ka dam sungun a nungtat siam dingin Nu Kim te nuta a kipanin hih Pa Mang i hong nusiatna tungtanga a hehnem na tate khempeuh nuntakna ah ka zak uh Pa Mang nuntakna thu in mun hong la-in ama khekhap zui-in nangma hoihna leitung nuntak tawmvei sungin a kilangsak zo dingin na hehnepna thupha hong tungsak kim in ci-in na mainawng kun na ta teng lungsim kikhatin inntek bangkua le a dakap lungleng khuangai mi khempeuhte adingin kote piak theih loh nopna, kote piak theih loh daihna a nei a nungta ka Pasian, sihna zon a thokik Nazareth khuami ka Honpa le ka Topa Jesu Khazih min suangin amaute thupha pia-in hehnepna thu kong ngetsak uh hong sangin vanglian kong biak uh Topa le ka Pasian aw. Inntekte adingin a thungetna hong makaihsak siapa ahi zongin amah tawh a mimal kim tungah nakpi takin a lungdam. Inntekte a Topa kiang pan hong pai kicing hehnepna daihna Topa na thakin hong piaksak ta hen. A tun nupite tung pan mah tawh a la phatna la khat ci ding maw, bang la ci ding maw, hehnepna ci ding maw, mangpakhanna ci ding maw, in amau kiang pan a kiging bangbang mah tawh a nupite tung panin a la dawng khat a ngai hi. Ina tua khit ciangin a kei hong ding nawn lo ina tuni takin a Pasian kammal tawh a hanthotna hong pia ding Sia Khup amah hong ding suak pah ding hi. Tuni-in ah dah hun, nat hun, lunglen khuangaih hun in ah, hehnepna a ci ding hiam, thapiakna ci ding hi hiam, Topa kammal tawh hun a nei dingin ah Siapa Sia Mangpi in hun kei hong pia ahih manin ah, ama Satan manpha, a hun manpha hong piak manin ah, sa in ah ama tungah lungdam thu ko masa ing. Bek tham loin ah tuni-in, den in ah inntek thupulakte in zong lungdam hong ko ngaungau in, en amau hehnem ding i cih leh amau in Pasian kammal tawh kituak mahmah in ah, sih ni, dah ni, khitui luan ni in na na ciamteh loin, a manpha mahmah, ni manpha, i ngaklah mahmah Topa ang a innkuanpihpa a pai ni, amau zong bye bye a kicih ni uh hun hi in ah, amau zong Pasian min tawh lungdamna hong ko a, ei a hehnem ding i ci tam maw, ahih kei a leh ei a tutpihte zong tuni in ah tua bangmah in ah thu nuam, hun nuam tawh Topa kiangah lungdamna tha lakhawm ciat ni ci-in ah ken hong zawn nuam hi zaw ing. Phone pan hong en se ning in, bang hang hiam cih leh i kumte khawng hong pai toto in, kinavaksak nuam mahmah in ah, i kam in thu gen lala ta leh khuamuhna khawng, khuazakna khawng na na cin nawn pha loin, tua ahih man laibu, Lai Siangtho khawng tawi leng, ka muh loh kawm veve ci-in ah phone panin ah mittha tawmkhat kimu thei zaw deuh tam maw ci-in ah, tua ahih manin ah phone hong zang ing cih gen nuam masa ing ei. Lai Siangtho mun nih mun thum hong teel ing in ah, ahi zongin ah hun pen lametna lianpi tawh sawt khol lo ding hi ci-in ah lametna in ah na na koih le uh cin, bang hang hiam cih leh tuni silak panin ah hong kisam in an buk lamah a bangtak hi ding hiam maw ka cih leh, nang tuni hun zang ding maw ci-in, Sia Mangpi in pia mah ve aw ka ci. Sia Khup in hun a zatte sau khol kei hong ci-in, tua tawh a ban zom nawn lo mawk uh e. Tua hi teh amau deihna zong zuih theih ding sawm ing in, i nai a phazah leh i bang hiam maw, i tuat dan a kibat kei khak leh la, sorry ci leuleu lo diam a ta. In, a masa in ah kong sim nop in ah Late 68, tang 5-na ah, pa nei lote pa le meigong numeite a hupa pen a siangtho mahmah, ama omna ah a om Pasian ahi hi, ci hi. Tuni in ah i pianna i pa, i muan mahmah i makaipa, eite tawh kithuahkhawm thei nawn lo, vaituam a neih ni-in a tamzaw lungsim kitamzan in, lamet bei-in, hong huh ding om nawn lo, hong makaih ding om nawn lo, thudot ding om nawn lo ci-in mi tampi tak lungneuna, thanemna a nei theite i hi a. Ahi hangin i Lai Siangtho in tua bang mite adingin a huh, a kem, a hu keimah Pasian ka hi hong ci Pasian nei i hih manin ah mi hamphate hi hang. Amen. Tua pen Khristiante i nuntak sia i lametna hi cih tua khat hong hi inteh. A nihna ka sim nop in ah Paunak 16 a neu 1 pan 3 khawng khat hong sim leng. Mite in bangbang a geel zongin Pasian deihna bang bekin a piang ding hizaw hi. Mite pen a gamtatna uhah man kisa a, ahi zongin Topa in a khenna khat na om hi. Na geelnate khempeuh Topa apin, tua hileh na geelna bangin tangtung ding hi. I simkhiat kammal Topan mimal kim adinah thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tom khat nei ni. Vanglian Pasian kong biak uh Topa, tuni-in ka pumphel lang uh ahi zongin, ka pianna ka pa uh ahi zongin, kote adingin ka belh uh, ka suan uh, tuni hong nusiat ni. Kote pumpi leitungah a kikhen ni-in, lungsim kitamzanin, dahin, kapin, ngaihsut zia dingte thei loin ka om hun un, na kammalte tawh kihehnem, kihanthawn ding ka om laitak uh, na kammalte thupha hong pia inla, a za a ngai na tanu na tapate adinginah thathak le kidimna le nangmah tawh kikholhkhopna a thak a pian theih nadingin nangmah in thupha nong piaksak ding deihin kong biak uh Jesu Khazih a min tawh thupha thu kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Tuni-inah, deninah, tehpapi lampang pan ahi zongin, pute lampang paninah ahi zonginah hong dingin, ken bel i nuam ni-inah zong ei a paite in inntekte mah kimu nuam. I dah ni-in zong a dah a, a hehnem a paite in inntekte mah a khut uh len kha in hopih kha leng a lungkim hi ci ciatte te hi hang. Tua ahih maninah innteknu hong ding lo ahih manin ken bel thei peuhmah ingin, Pasian hehpihna tawh Brisbane ah a tung thak zong ki-omin, mi thak zong hong tung zelin, tua ahih maninah a thei taktak lo zong om mai thei dinginah zong ka um a, i kitheih khak le zong lah ken ngai poimawh ka hihna hi in cin. Tuni-a Pa Zelmang i a zi Nu Kim ahi zongin, a tapa Muanpi ahi zongin, a tapa neu Tungpi ahi zongin, amau teng thum hong ding unla mipi lam hong nga dih uh, hehpihna tawh. Lungdam ei. Bang hang hiam cihleh, khat veiveite mel kimu mel lo a, a kua hiam aw ci-a i ngaihsutnate khawng hong om theih tak cianginah, kei bangin kei omna mun pan ka lungkim zo lo ahih maninah tua hong gen hi ngei. Deninah inntek thupulakna banga ken amau teng thum zong a mai-ah ding kha tam maw ci-a na lamen e. A hiang, a kei lah a tua taka a inntek lampang pan a ding lah hi kha lo ka hih tak cianga kei thuneihna ding lah om lo in dihdih lai zanga. In tua pen kei tawh a kisai lopi khat na hong sem to pak hi ngei. Ahi zongin lah hoihsa lel ing. A nihna ah, Behpi pan bel innteknu Nu Kim pen phat cih takin phat in, pahtawi cih takin pahtawi in, kei zong pahtawi tak a na sa a nong theihpih kei kha ni uh cin. A beisa kum 5 kum 6 lai-a kipan a hih bang numei pen nak thupi lua. Aw tun cila ya Khaitawng ko mah le. Nunglam om hin se. Khaitawngte na lungdam a koh ni a, amau thu hong gen tuak bilbel in a, a nih uh a bel kisik kim mahmah gen thei tuak lel uh e. Nu Kim zong maimai lo hi na. Thu hong gen to in. Khaitawng in bang gen hiam cih leh, Nu Kim pen a siam nop ciang zong siam mahmah. Hong phin nop ciang zong siam mahmah. A heh nop ciang zong siam mahmah. Kammal hoih nono zong thei. Ci-in ah gen in, hi ngel mah in teh ken zong ka innkuanpihnu tawh ka hawh uh ciang, a inn ah ka hawh uh ciang, a van neihte lah a sen sangsa ing. A deih ahih nak leh a neih mateng lah ta lo. Tua hi takteh tua a pasal bang zong, na pasal hong hel ahi hiam, nang hel ahi hiam, a ci phial kai ve. En, tua hi in ah, ka pahtawina pen ken bang a na pahtawi ka hiam cih leh, kumpinu. Queen Elizabeth bek hi lo mah, en kumpinu khat la nei hi aw. Kumpinu ka na cih lian hi. A hang in ah, a ngim, a tup, a sawm, na khat peuhpeuh tangtun lah nei lo. A sawm khak nak le nungkik lo cih. Tua pen ken ka muh dan hi. Tuate lak panin ah, tuni kei hih tengah hun zang ding Sia Mangpi in hong gen takteh, ken zong amau thu tawm khat beek theih loh bengbung zong nuam het kei ven, nidangin i kikan ngei kei zongin ah ci-in ah, tawm khat tu zingsang in ah Pa Cin kiangah na zing hawh in, amah bang news a ngaih laitakin nawngkai in saphial tam thei lo. Deihtakah news i ngaih nop laitakah leng na neih zong a poi mahmah khat hi in maw ta. En, tua le Pa Zel Mang i cih pen koi pana, a khua koi teng hi a ci-in ka cih, amah Buanli khua pan hi in ah, ken a Buanli e, a Buan naw le thei lo ve. En a li ahi zong, a thum ahi zong tuate thei lo. A Buanli ci a koi teng ahi a ka ci a le, ia, ia Tauleng lampang ci-in ah. Aw, tua le, ia Falam lama Buan pen hi kei maw taw ci. Tua bel hi lo ci-in. Tua bang zah dong a na na dong in. A tua takteh, tua le, amah pen zan nitakin ah thu a kigen ciang, Malaysia paina thu, India paina thu, tua khit tak ciang, sumkhek a sepna thu khawng, a mawtaw bawl theih dan thu khawng a kigen teh, a maimai lo khat in ah ka lungsim in ah ngaihsun ven. Ama pianzia koi bang a hiam ci-in ah ka na dot a leh, a pa pen Zangkong a om galkap sunga mawtaw lam a sem hi-in ah, tua tawh Zangkong khua ah a na teng. Amah zong Zangkong ah khangkhia in ah ahih manin ah, Zangkong ta ahih manin ah, a maimai lo khat, ei khawngte i phak baih ding a na hi lo, a tei mahmah ding mi khat mah hi cih pen ka na muhkhiat khat hi. In, tua amah tawh kisai-in a gen khempeuh in a mi gitna, a mi hehpihna, a thudikna, zi le ta a itna, i mipihte a kepna maw. Pawlkhat bangin ah ama siamna zanga summet bawlsawnna bang a na zang om hi tuak hi. A tuate a zong thei lo hi loin, tua dana sum bawlna a na zang sawnte zong hehpihhuai sa lailai e cianga sep saksak lel. Kei bel gim mah ing e, kei zong tawl mah ing e, ahi zong ama sum ngah nang ahih nak leh cih zah ciang donga mi kiphal khat ahihna thu. Tua ahih man amah tawh kikhawl kha a theiten hi a, muanpi a om hi siat, a thumang mahmah pen a pa sun hi ci-in ah pawlkhatten gen uh hi. Tua ahih manin ah tuni a nusia Pa Mang i thu bel a pungoi dok ahi, Pa Cin in tua tan hong gen lo ahih man ken zong gen huai sa lel ing in zong, a zi zong kumpinu ka ci ahih teh amah zong tuni in ah a kipan kumpipa a ci ding hi mai ta ing, thupi sa ing. Tua khit tak ciangin ah Nu Kim leuleu tawh a kiten uh teh, kiteng ta khat nei, a lawmpan Malaysia zinsan. Malaysia pan ciah kik, a nih uh ah India paito in ah, India nuntak nading a nih uh ah sum zong tuak. A UN vai koi ci ciang hiam thei lo, aw sing tung khawm lo. Hi ta leh amau omna mun ciat tekah Pasian in kemin citakin om uh a, a nuntakna uh ah kithuahkhopna, zingsang nitak zingvai hawmkhop hun tam het lo hi ta leh, amau i nuntakna a innkuan vai-ah buaina om het lo in ah, tuni ciang dong amau i pangkua citak taka a om innkuan uh ahihna kimu thei in, bek tham lo in ah India panin ah amah hih mun sanah hong leng dingin a innkuanpihnu, hiah muanpinu in hih teng panin ah nakpi in zong hanciamin hi ta leh, eite i geelna le Pasian i geelna bangci dan hi ding hiam aw, i tel zawh loh kikalah thu le la khat peuh hong om tak ciang, tuni ciang dong i omnate tuipi in hong kihalsakin, i sih ni nangawn in i luang gei-ah a tukhawm kha lo dinmunah i omnate tua tan ciang donginah i om khak zenzen hang, Tungpite nu ta, Muanpite nu ta in a pa uh a dingin hih panin visa ngetsak, pau thei lo, siam lo kawmkalah lawyer-te, Sydney-te tawh kimu, tua kawmkalah Centrelink bek mah tawh sum ne hi ta lehang a visa sum dingte zong pia, tua zah a hanciam khit teh bangmah lampi hong om thei lo lailai hi ta leh, hih itnate kikhahsuah loin, innkuan khat hihnate khahsuah loin, Topa i hong kepna, Topa i hong huaina, Topa i hong hunna hanginah innkuan khat mah in omin, dena Pa Cin gen Tedim a a sum zian ding maw, nuntakna sum le pai zon nading nangawn hih paninah khak, tua mah tawh a pa uh na na makaih, a tua a dam loh hun sung nangawnin zong oxygen bek tawh en i telpih loh hang oxygen dikin hun sawtpi khat mah a na om ahih manin, tua hun sung mahin zong a kitangsam banginah numei san khat hi nge, gim hi nge, tawl hi nge, hih tengah tate ka itna tawh ci het loin, a pasal lunglengsak loin, a kiat a gen bangbang, a kitangsam bangbang a huh, a vanden khat ahih maninah, nu picingsa ing, zi picingsa ing. Eite adingin zong ettehhuai ka sakna thu ken ka muhtan ciang a hong gen nuam hi. A thuthumna ka gen nopin bang om lai hiam cihleh, Nu Kim pen numei san khat hi nge, ka taneute tawh hih cinah ka nek ding a om laiteng, tua teng tawh lungkim ni nge ci het loinah, a muh bangbang, a sep theih bangbang semin khatvei cawngia sate hong hawm hi ve aw. Tua hong hawm takteh, kei bangin ka dot takteh sum tampipi a ngah ding sa in na na hi pha lo. Hen, aman tua sep nawn lo takteh amau Sia Pau tawh kinek ngai in hong kiluai uh ahi ve. Mai lo. Tua Sia Pau tawh hong kiluai leuleu tak uh tak ciangah Sia Pau zong kei a dingah midang hi het loin Sia Pau ka dot takteh, hih tawh kisai in sum bangzah ngah taktak na hiam? Nu Kim bel hong genteh, tam lo lua, tam lo lua cici in tua teng tawh thu kitel thei lo e. A Sia Pau kiangah bel a tam le zong a tam zah, a tawm le zong a tawm zah, pia bangzah bek hiam? Hi ta hi ve kei thudot dan pen. A man zong na theih nop leh hong gen ning aw ci-in, deihtakah a hong gen a le, a ko bel ka nupa uh a pisa khawng bel hokhol lo kai uh ciang uh a, khatvei pisa hong ne uh hong ci a, sam in a, hih ka lei pisa in bel kal khat kal nih a ding ka hawk ka lai hawm uh lei zo lo vai ve ci mawk ahi ve. A tua pen nakpi a a buaipih maw? Ka gen nopna in sum tawm e tam e ci hi loin, muh bangbang, sep theih bangbang, pek khat pek nih ngah theih nang ahi a leh, inn a tate, gam a om a innkuanpihpa a ding ngaihsunin a sem vauvau khat ahi cih tua ka gen nop luat man hi e. A nihna ah, maimai lo, kumpinu ka min ka piakna hel pen bel, mite in innsap Centrelink hong huh, tua tawh a kilungkim a, kei zong a tua ciang mah tawh a om, a man pen kumpi inn a ka om nading si, hong hanciam bang teng kua teng i tawh khuat a kua teng huau hiam thei khang. Mai et zong siam lel khaitawng in a cih mah banga, hong mai et nuam lel a siam, hong ko nuam lel zong siam. A cih bang dan a kua teng va mai et hiam thei lo. A sawt lo a hong ngah ziau lel e. In, kumpi inn ah kum guk maw na om. Kumpi inn ah hong tu liuleu mawk in, kumpi inn ah hong tut taktak ciang bel kumpi nu za bel a ngah taktak ta hi ve. A kikipsak hi. Maimai lo maw? Bang hiam cih leh, a ngim a tup a sawm khat pen khawl dik suai lo. A tua le, a tua kumpi inn ah tut den kei ding cih leh amah zong a kum guk khawng a ngah khit takteh pension lak hun ta e ci ahi tam thei lo kai ve. A tua le nasem dia hong kipei, hong kipei in um kei veng aw na tate. Thangsap khong kahto hong sangto vencin, nang thalawh lel tak tawh tawluai lo hiam? Tua zong hi mah hi hang, Sia Khup aw, bangbang hi ta le ci hong kipei, hong kipei in ah, a tua pen inn khat hong lei mawk. Deposit bang tu ciang dong kei kiang hong gen lo hang, a thei simten hong gen. Tampi tak pia hi tuak hi ve. Tua pen a hih nop khat a om tak ciang a kua teng hiam vat, va tawkhuat, va tawkhuat in ah, a tua teng lakah ka siapa bang, Sia Mangpi bang pen bel a leikuan ding taktak teh a sun a zan a, Sia Mangpi a cih nak leh a mawtaw bang mangngilh liakhia tawh diang hi tuak hi ve. Zan ni a Pa Cin in hong hopih in ah, tua hong hopih tak ciang a, Sia Khup, nang koi ah om? Inn ah om veng e, bang thu om ahi a? Ko Nu Kimte na tung uh ngei, Tungpite inn ah. A tua tak a no hawh kei tawh bang kisai ci ding lai lo na. A man a si, a pa uh si cih lang gen lo ahih ciang a, a tua tak a no a hawh, no bel a kinai viau cin kei tawh bang kisai, ka lungsim in ci e. A tua leh a bang thu om ahi a ci leh, tua bang teng hi ve aw ci hong gen. Tua tak ciang a, aw, hi mawk maw ci in ah, hong pai nu ngei ci. Tua hong pai nu ngei ka cih kawmkawm a kei zong a pawlpi mi zong hi mawk ahih tak ciang, khatna ah Sia Mangpi pen, ya, ACC conference ah pai kha tam maw ci ka lungsim lau kawmkawm a kong ka set leh na len pak lo lai. A den teng sam kik in, tua bang teng hi ve aw sia ci in. Tua leh amah zong, amah bek kong pai het lo in na, ya, Pa Mang ta tawh a innkuanpih nu, a bang dia hi si deuh ding khawng a innkuanpih nu hong keng sese dia ka cih leh, amah a sungte na na hi mawk. Pawlpi a pastor la hi, tua tak a tanu ding na na hi mawk in, tua ahih ciang a vai bel hong senpi zaw deuh. In, tua bang kawmkal teng lakah Pasian in tuni ciang note i nong thungetpihna uh mah tawh, innteeknu zong kap nemnum ci hong om peuhmah lo. David kumpipa vai zawzen. Ka tun uh a dihtak a na kisil, hong pusuak, maitai sitset, nuihmai sitset. Dena lapawl ka sak un tawmkhat a khitui luangte hi leh kilawm in, tua lo buang pen Pasian thu tawh kizui a, kizo taka a na om pen, a dam lai-in, a nat lai-in, huh a kul lai-in, a hih theih zahin a sep khit takteh, a sih ciangin zong tua zah cianga ka huhkhak, ka sepkhak, ka lungkim hi cih bang hi ding ai tam thei keng. Amah ah Topa min tawh kizawhna Topan tha hong pia ahih manin, ka lungsimah bang Lai Siangtho hong om hiam cih leh, ko kimaingap in kici-in, a beisa kum nga lai pawla kei zong ka nu hong si mawk in, a tua pen bel ina ko guinel nulpiana ka om leh amah hong pai ina, tua leh lawm le gual tenah nek theih tuamtuam mah hong tawi tek ina, "Ei, Nu Kim, Nu Kim, zia nek ding om ei, hong ne dih o," ci. Ka neksak uh leh man zong ciamnui a hong panpah in, "Sia Khup, na nu si bel nuam tak ei. Vaimim gilvah taka kine kha." Ken zong, "A tu mei, a tua bei gil a vah ta ken," ci. Kei zong tuni takte pai kik, amau zong vaimim hong suah kik ne pah. Kei nu sih bek a nuam hi, kei nang pasal sih in zong nuam lele lom. A kithuk ka hih lo hang, sihna ahi zenzen hang maw, Pasian min tawh, bang ei a, i dahna, kahna, khitui luannate in ah hun zang loin, hihte pen Pasian i hong ciangtanna, hong ciangtan nite hi ci-in ah puak siamin Pasian kiangah tha i lakna a gen nuam hi. Tua takte den ah Pa Zel Mang i thu ka gente, Nu Kim i a innkuanpih, a innkuanpa i hong pai theih nang a hanciamnate, tua khit teh hih tengah inn le lo a hanciamnate kong sut toh zenzen ka gen nop in, i Lai Siangtho simna, mite in bangbang a geel zongin a tangtungsak Pasian. I geel i ngaihsut khempeuh pen Pasian khut sungah a om a, Pasian in hong phal tan ciang, Pasian in hong thukimpih tan ciang, inn lei sawmin inn a lei zo, kumpi inn ah om sawmin a ngenin a om thei hi napi-in, a innkuanpihpa pen hong tung lo sese. En bang cih thei tuan. Tua hi teh Pasian, ya, tungno in la hong pan zel in, Jesu va ko ni ci ei a. Tua ahih manin ah tuni hunin zong pa i neih nawn loh hunin, pasal i neih nawn loh hunin, i maban i masuan tampi tak hong om inteh. Nidangah i kamkum theihnate zong i kamkum theih nawn loh hun hong hi ta. Hi ta leh i koh ding Pasian, pa nei lote pa, pasal tawh a om lo numeite i pasal ahi a huh Pasian nei i hih manin, tua ni-in ah tua i koh ding pen mangngilh kei ni, ko khial kei ni, zong thanem kei ni. Koh ding pa na hi hang cih pen ken kong hanthot nop hi. Tua ahih manin tuni-in ah, in zawh minute 25 pha tai guai. In, hong sawt hong gen nawn kei ning in ah, minute 30 a cin ma-in ah hong khawl ding hi. Tua hi teh i kivaikhak nop in, tuni-a hong tutpih demdam teng zingah thai-ah a mel mu nawn kei kha thei lai ni. Maw? I maban i masuan ah i lungkham ni om kha thei inteh, vaisah i sak ni om kha thei inteh, ahi ta zongin sun le zan a hong cingkhial lo Pasian. I dinmun pemta i hih laitakin, meigong i hih laitakin, pa nei lo, nu nei lo i hih laitakin, hong nusia lo, lusu lo ah a hong cingpa, hong uhpa, tuate pen tuni-in i biak Pasian hi a, kong nusia kei ding hi a hong ci Pasian ahih manin, tua kammal in no nu tate tungah Pasian in ah thupha hong pia in, khamuanna, khalumna, Topa sungah thahatna, thathak Topa in hong pia ta hen. Tua ahih nak leh, Topa tawh i tonkhop nak a ahih nak leh, Topa tawh i kalsuan khop nak a ahih leh, lam hong khialhpih lo ding a, hong pukpih lo ding a, hong tamasak lo ding a, amah tawh tonkhawm in maban masuan khempeuh Topa in tavuan hong laksak ding hi cih tawh ken tua ciang hanthotna kong gen theih hi leh, i mimal kim tungah ahi zongin, ya, nu tate i tungah ahi zongin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Hunte chairman tungah ap kik ni. Nakpi takin a lungdam hang ei, Sia Khup in zong, mipite kihel theih nading nuih hun khawng zong koihsak zel in mataw. In ah lungdam hang in ah, den in ah, i thuak haksatnate zong in mataw, Jesu in hong theihpih hiam? Lungkham mangbang hi laitakin zong Jesu in hong theihpih, hong puakpih ci-in ah, phatna hong neihsakte tungah zong nakpi takin ah lungdam in ah, Pasian kammal tawh hanthotna hong pia, tha hong pia Sia Khup tungah zong nakpi takin ah lungdam in ah, tuni tawpna lam i sak ni in ah, i vekpi in ah ding in ah, tawpna lam, la khat hong kitel in cin, tua i vekpi in ah sakhawm in ah, tua khit ciangin dekte hong piak dingte zong hun zawh lungdam kohna, Siapa Sia Thang Dei in hong neihsak ding hi. Jesu min manpha na la in, dahna gimna tate aw, hehnem lungdam hong pia ding hi. Na paina peuh ah keng aw, min manpha ngai mahmah. Leitung mite lam-enna, min manpha ngai mahmah. Vantungah lungdam nuamna, Jesu min na kem tawntung in, galnam kim kidalna lum, ze-etna ciangin a mi siangtho suangin thum min manpha ngai mahmah. Leitung mite lametna min manpha ngai mahmah. Vantungah lungdam nuamna Jesu min mah manpha mahmah. Bangzah in i lungdamsak hong san ciang ama ang sungah ama la i sak laitak min manpha ngai mahmah. Leitung mite lametna min manpha ngai mahmah. Vantungah lungdam nuamna lamto, lamto vantung i tun ciangin Jesu khe-ah i bok ding. Kumpi khempeuh kum kumpi cin ama mai-ah i bia ding min manpha ngai mahmah. Leitung mite lametna min manpha ngai mahmah. Vantungah lungdam nuamna. Thungetna nei ni. Halleluiah, a vanglian, a nungta ka biak uh Topa Pasian, na tate hong itin, hong vengin, hong cing, hong kemin bek hi loin Pa Pasian, ka dah uh, ka kah uh, ka lungngaih hun nangawn uh ciang zong hong taisan het lo, hong ompih. Nangma kiangah ka thu ka late uh kong ko uh tak ciang, nangmah in ka vaiteng khempeuh hong phisiansak, dahna kahnate hong kantansak. Kha Siangtho Pasian, na tungah lungdam thu ko, na min siangtho kong phat uh hi. Tuni-in hih lai-ah Pa Zelmang in hong nusiatnate, Nu Kim pasal in hong nusiatnate hangin ko na tate khempeuh hih bangin kikaikhawmin hong nusiatna ah hun nunungte ka zatna khempeuh uh na Kha Siangtho mahmah in tu ciang dong thupha hong piaksakin nong ompih manin na tungah lungdam ung. Halleluiah, Pa Pasian, nangmah in ka Topa Jesu Khazih in si-in ah na thawhkik mah bangin ko na tate zong si hi mah le ung, nangmah in meitung tuangin nong lak ni tak ciangin a tonkhawm thei dingin hih lai-ah hong nusia Pa Zelmang hi taleh, zi le tate, u le naute hi taleh, hih lai-ah om mipih sapihte kuamah khempeuh zong nangmah nong pi ni ciangin ah a dawnkhawm thei dingin na tate khempeuh thupha hong pia ta in ci-in Pa nang kiang kong ngen uh hi. Pa Pasian, tuni-in inn lam, Kawlgam lamah vai khempeuh nangman nong gualzawhpihnate lungdam ung. A dah a kap khempeuh zong nong hehnepsaknate hang lungdam ung. Tun zong hih lai-ah um Nu Kimte nuta teng zong hehnepna thuphate nong piaknate hangin lungdam ung. Tuni khawlkhopna sun hitaleh, tuni tak zan hitaleh zong na Kha Siangtho mahmah nong umpihsaknate hangin lungdam thu kong ko uh hi. Bek hi loin Pa Pasian, tun zong hih lai pan ka kikhen uh tak ciangin zong, hunte ka zawh uh tak ciangin ah nek le dawn ding hong pia na tate thupha hong piaksak inla, hih lai-ah a ne a dawn mi khempeuhte tungah zong nekkhelhna, dawnkhelhnate um het loin na Kha Siangtho mahmah in a ne a dawn mi khempeuh tungah thupha hong umsakin damna hong piangsak, ante zong hong suaksak ta in ci-in le, Pa Pasian, tun zong hih lai pan ka kikhen uh tak ciang zong ka inn tek uh, ka mut, ka lupna mun tek uh nuamtakin, cidamtakin ka tun theih tek nadingun na Kha Siangtho mahmah in hong umpih ta in ci-in, hih lai-ah innteek bangkuate, Nu Kimte nutate ahi zongin, aw, khualamah u le nau sanggamte khempeuh, a lainat mi khempeuhte ahi zongin, sunin zanin nangman na umpih tawntung ta in ci-in, a nungta Jesu Khazih min tawh nang kiangah genin kong kipulak uh hi, van a um Pa Pasian aw.